Matchengasa mosa? Ua kam ka·e roemina. Da·osa i·baenga. Hai, on·tisa an·ching golpo sonnaba? Hai. Da·o rorode kam ka·na gitchengade, skango poraia dakaba kaman ong·srangjajok. Aia, maidakesa mosa? Maidakesa anga agangen knabo mosa. Result namakonba? Ua, lama namaba. Oh. Amden dakode. Amden. Rahul, i·ba. Nangni porekarangara maikobo? Nama baba. De, namdo, namode. Hela, nangni namanina. Aro na·a mikkangchi nang·na namgipa college-o anga join ka·engen. De, Rahul, a·o miksue roibo. Amde. Hai. Re·baha? Oi, re·baha. Exam-ra maidakkon? Mala mala nama ai. Nang bi·sani skul re·angipara mai kobor ong·a porekarangara? Ia bilside nampa. Maiba, matric-kode pass ong·angpaha. De. Nang bi·sa Mendikolonchinade waten, indiba watakoba angade namnikaia. Indiba na·a bi·sako okamate sing·e nibosa. Da·o anga okamatna. Oe, okamatbo. Rahul? Oi. Ba. Maina baba? Asongbo nang·no, nang·ko okamatenga. Nang·kode, ia bilsi na·ade poreka nampanimin nang·kode Mendi College-chi watatna on·paengachim. I·genkonba, namnikaigenkonba, nara? Oen baba, na·song jeo wata. Magipaba, namnikaiakonba. Kaya? Magona. Ian sepangba sepangpa. Ua, sepang. Gijagipa ripengrangkosa gele ripeng dakna man·gen. Kaya. Angaba? Na·songde Mendio watgen we, nangde depanteba re·geni kusi dongpenga. Indibani nang depanteba Mendio re·gen, indiba re·ani gisepo gari gurarang dongpajoba, garirango watoba, gari ra·e on·oba. Mongmilrangkosa gate ia susu, skulchini gile ban·sesa gongge susu dake nikaiade, mandeko nion. Side somaiba re·anggenga, Mendi College-onan watatna miksonggachim, nara re·pagenba re·paja jong. Na·song bano wata dik kusi ong·aia baba. Re·anga ong·oba name dongbo, aro name poraibo. Ripeng basik, ripeng dakbo namgijagipa ripengrang baksa ripeng dake ropanabe. Ripeng basikming nama, namgipa ripengrangming poraie, poraiangpabo. Nambebea. Baba, namnikaiakonba, Mendi. Kaya? Magona. Ian sepangba sepangpa. Ua, sepang. Gijagipa ripengrangkosa gele ripeng dakna man·gen. Knakonba nang·mamangni jeko nang·na ku·patia uarangan nang·na nambeaha. Indimang angade kusiba ong·pabeaha. Nang·ni poreka pass ka·aninaba. Aiao, name poraina name jotton ka·babo, ne? Ong·aigen atchu. Bokotia dakpanabe. Name gisik nange re·bo, skulchi nang·ma nang·pamang baita koros bon·e nang·ko poraiatenga, uarangko na·aba chanchipabo. Matenga bro? Saksan? Aban nike naratanasa roame roaia. Rosamo? Sabaha. Mai bijap? Maiba, karek nakam chong·aide. Nara? Cha·kuja niken robaenga. Okrija. Okrija we da·sesa ro. Cha·ba. Amde. Hello, Rahul. Kunchi? Oh, nara bano? Anga ianon ramaon roenga. Ia an·chingni roronggipa biapona re·babo. Am, anga da·o iana ne. Am, rosai. De. Am, de, de, de. Am, de. Am. Rahul. Maina angko nang·a aganatachim? Oh, iakode anga Rahul gita dake nikani na. Indiba ong·amo ong·jenggenma. Anga re·ange nion namkennaki. De re·ange nisangsa anga niko. Ong·ja, knalode nang·kora Mendi College-chi re·anggen ong·a gita knachimro. Oe, re·angehaba knalan. Uchi re·angoba angkode da gualane? Gualjaoba nang·na gri darangkoba ka·dapjahaba angara. Oh, Rahul, na·a nikesa roengamo? Da·amo na·simangko anga, da·amone nokchina sokangkuchong. Tik ka·gen anga na·simangko. De, oh, skulchi poraina wataren dakesa da·sim kal·ake rochimamo? De, da·amo anga nokchina sokangkuchong na·simangko. Ninasang, de. Ai, angade namniaha. Kona ani ani ha? Oe. Babara bache? Collection ka·engahande. Baba, angade namniaha. Oh, na·a namniaha ne? Oe. Rahul ma? Ia, Rahul, namniaha na? Tangkarang on·atabo, gari bhararangna. Bi·sarangnaba hisapemung on·atabo. Name re·angpabo. Rahul, name poraibo. Gadang dake ronabe. Poraiko name, an·tangko chu·sokna gita miksonge poraiangbo. De. De, naha, baba ai. Re·angbo. Oi, nono, iano saoba nok bhara on·giparang dongama? Donga, honde uno sing·e nibo. Dong, dongnaba donga. Sing·e nina? Asongbora. Mainaba re·bachima? Iano nok bhara on·enga inanasa sing·e nina re·baia. Oh, dongde donga, room-sa, namnikama namnikjama nie nibo. Am, hai. Nie nina? Ia room-a. Room-kora maidake nika? Room-de namaiaba. De nang·ni namnika ong·ode na·a dongna man·a. De. Principal dongama? Am, donga. Sa sing·bo. Am. Re·angbona madam. Am. May I come in, ma'am? Yes, come in. Sit. Maina re·bachim? Admission ka·na re·bachim. Mai class-o? 11 class-o. Okay. Nang·ni marksheet aro mai maiko nanga uarangko counter-o submit ka·angbo aro notice board nie re·angbo, ne? Okay. Okay. Thank you. Welcome. मौसम भी अच्छा है। अच्छा तो है। चलो, घूम के आते हैं। कहाँ? बाहर में जाएगा थोड़ा। अच्छा। बॉस, देखना, आगे। Go. Odiman, ua mande a·gitako komat. Ua mandeko? Oi, nok mande a·gital. Maina? Boss aganatenga. Maina? Ai, bok. Na·a maina re·baa inora? College admission ka·na re·baa. Maio pass ka·a? Third division-o. Banoni na·ara? New Sarangmani. Third division-o pass ka·emna na·a inono poraina re·baa? Na·songchi college dongja? Donga, donga, indiba iano re·na skani mansa re·na re·baa. Third division-o pass ka·emna ino re·na ska? Oi. Maini gimin? Daken. Maina indake, name taljapbo. Mongsongde iano student bang·kalani gimin, namkalgen ine re·bana ska. Man·a na·a ino admission ka·na? Man·a. Rakkia nang·ko ino third division-o pass ka·ako? Rakkiaba. Osman aro maina mande a·gitalrangko dike agane roenga. Nang·ni a·sel manderang college-ona re·bana pa·toktenga. Chingni ska, chinga jeba dakgen. Nigen nang·ko me·chikko. Oi, re·bachim. Namenga? Namenga. Bachi re·chimea? Roenga, rorame roenga. Oh. Bachi ama? Sorokrango rame roenga. Tengana. Arattal nasa chaba. Oh. Rorame robaia. Rorame robaia. Da·ora, bachi re·chime? Che da·ode nokchi ang·pilengjok. Nokchi ang·pilengjok. Rojaha? Roe, roja. Oh. Aratan au chi chi re·oba. Oiba. Hai, no asma kolpana. Hai. Reno masora. Oi, oi, ai. Sabo sanya ini sih. Da·osa ka·sinangya. Da·o ka·sinang ro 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 de. Mobile-ko nikpan tanga. Oh, na·song dakesa? Oi, Salnik. Oi, mai? Na·a Rahulni koborko man·ama? Ong, man·jade. Man·jani? Phone-rang ka·e nibora. Phone-rang ka·e nio man·jaode, bini dongobachi re·ange nibo. Am dakode. Am de dakode. Am de dakode. De, de, de. Roenga? Na·songara? Roenga ni. Aratani. Hai, uchi roe, roe. Hai, hai, hai. Damo bisong, indakesamo. Oi, na·song skabo ne. China. On·chia kam ong·a. Mane se bere seng·gnang skenga. Maiba biko ma·gipa ma·sina ate hon dangde. Ya. Da·sinin songja daknge bere. Saksa nangai nok ne. Saksa ai ne. Na·de ripengrang ba. Insang o. Ripeng saksa nanga aganatai na. Rahul, Rahul, Rahul. Good evening, ma'am. Good evening. Na·song bachi roramenga? Indiken maiba bahira roame roangjok. Na·song somai man·mitingrangon dike dake re·rame ronabe. Man·a dipet na·song pringatam, lekkarangko nina joton ka·bo. Aro knaloni na·song regular class re·babo, class attend ka·bo. Cross-rangko matchotna joton ka·bo, unosa na·songni future namgen. Ma·siakonba? Ma·sia. Knalo class regular re·babo. Ijok? Thank you, ma'am. Roaisa na, aratani mo. Oh. Saban dikin roame roaisa, arata, noko roba. Na, arata we? Arata we, noko roba, maike rona. We ba. Namchimia hon ba? Namia ba. Dia nang mandian? We, ang girlfriend. Oh, de, nama ba? Dia, ang girlfriend. Ya, nama ba? Roa maiasa dikin arata na. Ya, dia phone busy ong·an. Phone busy ong·jok ong·a. Dia busy ong·a. Ka·sara phone busy ong·a ya. YouTube nigasa ba. Jora tang dongjani man. Oh, oke. Bachiba. Ya ma. Bachiba iakon dal·de. Oh, dongja dal·de. Dongja na, tol·asa. Konia kon. YouTube niasa ba net man·ani. Bebe ra·ja mo. Haida bura tangmon busy ong·ingen. Dongja ba, dal·de. Hai, ong·ingen. Na·songsa ga·suka, na apsan, apsan. Namenga kon ba? De, naba robora dike mo. Oe, namenga. Oh, nangkode batcha, ba. Songkaja nang, na baliko rotraktenga da. Bache. Dikin rorame. Adi nang·mo dongna sikenga ching rao. Hai de, bra. Nain ba. Ka·sanapaha, nang·ni bimang siltingtingana. Nang·majok ang ka·tongomoni, pilangjok gisik an·chingchi. Maiko nikgen ka·sanapaha, nang·ni bimang siltingtingana. Nang·majok ang ka·tongomoni, pilangjok gisik an·chingchi. Maiko nikgen ka·sanapaha. Samsi achimni jaro bibalon, an·ching rorong Chanchiachimni zaro bibalo. An·ching roronggipa biapo. Daknan ka·san kattarangko paraksanga. Ia a·gilsakni jorako daksanga. Aganaba kenmana sambang dongora. Tusi napta jumangchiba nang·ko nikmana. Aganaba kenmana sambang dongora. Tusi napta jumangchiba nang·ko nikmana. Maiko nikgen ka·sanapaha. Nang·ni bimang siltingtingana. Nangmatjok ang ka·tongomoni. Pilangjok gisik nang·chi. Cha·a ringa sa·toja pil·e gisik ra·a. Nang·ni nambegipa gunrangna. Cha·a ringa sa·toja pil·e gisik ra·a. Nang·ni nambegipa gunrangna. Chalgin aramoba nang·ko nikmana. Ka·sakona ka·sanko moiko sengkona. Aganaba kenmana ka·o nangnaba. Maiko nikgen ka·sanapaha. Nang·ni bimang siltingtingana. Nangmatjok ang ka·tongomoni. Pilangjok gisik nang·chi. Oi, Rahul, bachi. Roangan lagi, arau tana. Hai, donggulok. Bachi. Hai, donggulok. Hai, donggulok. Oi, oi, Rahul. Ha? Nang khat bune. Ha? Roame rona uchi. Alamala jakkale. Alamala jakkale rona. Somairangko nina ba? Ang ripeng saksaba donga uchi. Ne. Ande. Khat ba. De. De. Hai, na·songsa? Oe. Hai. Oe. Dongma dongja na·sai? Donggenko nokkorango sing·e nisong. De, sing·e nisangkuna. Abi? O Abi? Abi? O Abi? Sa? O, chinga iba chim, chu dongma dongja? Donga. Sumitra? Maina. Asongna ong·ba? Kuchaba? Kuchaba na, da sono kong kong. Aratana sibe roya. Na·songara ringna am·engama? Oe, ringna am·engachim. Ra·basangbora ge·sa. Ro·angtai. Maikoba nangengachimma? Chu Chu dongode ge·sa ra·basangbora. Oi, nokna. Ha? Ade, ade. Na·song ring·abona, ade. Ring·e nikjamina ma. Ade, donai, do. Sai. Mama. Bo. Pura. Meko. Au, chudi raka. Ma, de ring·e bo, bro, ba. Hai, ring·e bo, ade. Hai, bro, ring·e bo, bro. De ring·e bo, bro. Ade, ring·e de ring·e bo, bro. Ngako. Hai. Ring·e bo. Nama, bro. Hai, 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 hai. Au, mai ada, masuk dengan mana? Au, hai, bro. Mana, bro? Hai. Hai. Ada. Hai. Mana, mana? Mana, bro? Oh, iya, mana? Hai. Ne, bro. Masuk ke, bro. Oh, nama terang, bro, mandi. Ne. Masuk, masuk. Ada. Ya. Iya, hai, bro. Nama, nama, de, de. De, nama, bro. Hai. Mek kimung sa. Ringsmae donggen bai. Meke roskagen an·chingara. Ringsma kade, urusan dongjoai. Ian nija ringani maiba. Chu dongode, ge·sa ra·basangbora. Na·song baksade man·chakjawa. Ade ringrongpajamina nija ringani maiba dakaia mikseljaenga. Au, da·oba mikselgijakoba ringataibo ga·suaigen, da·ona maigen. Ringataibo ne? Ringataibo ra. Ringataibo na. Da·o banggija ringkoba anga nang·na komola gitalko skigen da·o. Ringataibo miksul miksul dakna bai. Nija ringani. Ringataibo na, bro. Ringataibo, komola gitalko anga nang·na da·o skigenba. Oi. Maiting bra. Maina ba·chimang? Hao, roame ronanisa, disa songe robonisa okamataiba, nokra, ba·china sket sket re·anganimansa. Hai, ma nang·kora? Christina. Oh, song aro banoni chimsa? Mandioni. Oh, nang·ko nika nika daka ro. Angaba setchini ro, sete. Angaba chininba, o samba jol dakaninba. Songde. Nang·kode mai mingska? Angkode angni bimungde Sangma inba title de Marakan ong·aia. Songode, songoba uan, lekkaoba uan, dake Sangma inen seaia. Ijaba nang·ko nika anga dakle, dakeminade sile nikrika nang·ko, nang·ni angarangko. Dakeminade pa·ara pa·ja, dakeminade angade nang·na dakle, an·tangde ka·saengachim ro. Dakode na·a darangkoba ka·a dongja ong·ode, angni ka·saaniko ra·chakna man·aigenkonba. Chanchienga ja·mano. Angni? Ya. Ya. De, re·angboha na·songara. Re·angboha, re·angboha. Hai, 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 hai. Re·angbo, oi, re·ang. Hello. Hello. Maina? Hello, baba. Angade tangka dongjaengachim. O, mija watatgipa tangkara maidakjok? Mija nang·ni watatgipakora maibarang ka·aha, indake merongrang ra·aha aro maiba me·surang ra·aha dakemina bon·a. Da·ora korosan dongjaengjok. Bon·aha? Angade da·o dormahaba man·kuja, tangkan paisan dongjaenga. De, nina, sandi watatgen, tangka watatgen. Maiba skuloba admission maibarangna ra·engaha, exam fees-rangna, aro late fees-rangba gamna nangenga. De, de, de. Maijok. Chirakeba sandi on·atgenba. De. Rahulma? O Rahulma. Oi. Rahulde da·oba tangka bi·ataengaha. Mijasani binare watatachimba. Mai daken bon·atpila tangka paisarangko. Mija watatpre merakahana. Mai daken bon·ata. Skatang dake tangka paisakon bon·ata konera. Banoni tangkakon ditana man·pilgnok dina. Indiken kal·ake roengen bide. Uina ganan man·pilja, ma·gipa pagipani ditana koros bon·akode hisapjaia bi·sara. Re·ange niosa namaino. Wa, re·ange nina nanggenkon. Iade ong·jawa, chamsarang re·ange nina nanggen. Mikkang antirang re·ange nina nanggenkon, ia bi·sakode. Ong·jaode tangka paisako bon·atemang ma·gipa pagipako korokatode ong·jawa. Hai, mnade minja an·chingni asongmitingo agangipa, agananggipade da·ora mai ong·gnok. Ong·aigen, ra·chakaigen honba. Dakode mitela ne, dakple mitela nang ra·chakanina. Mitelbejok. Maike. Nai, mijani nongiha na·ba. Da·osa nongi ong·jaba. Oi. Mane, mane. Rahulma? Oi. Da. Ade Rahulko re·ange nina am·enga, main ong·enga. Tangka paisakoba bon·atenga. Am, re·ange nibo, maia majo dakenga. Main dakenga bi·sara. Mai daken tangka paisarangko bon·atenga, re·ange nisangna. Normal. Maina? Chu rubber songbara bakisene? Angade ma·sija, da·o anga abio sing·e nina. Sing·lai aro bi·sara. Abi? Maiba bi·atengaba. O, abi. Abi, biarang chu baki bi·enga? On·nabe, mijaniba baki donga. Chukode baki on·na man·jaohana, na·songara mijaniba baki dongana. Bang·ja chimba ora. Abi, on·na man·a. Chimba. Jo, chimba sa. Yang bukan na·song. On·jo ma. On·genba. Hai. Hai. On·ja. On·ja de. On·ja, on·ja, on·ja. On·jok. Ma bachina? O, Rahul chingachim. O, Rahul una? Oe. Hai, anga bus station-ona drop ka·atna. Hai, indakode. Hai. Jokma? Hai, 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 hai. Rahul, mai dakesan dake roenga? Hai bo. Baba. Nang nok para ra·gipa chibo. Mai dakgipa bi·sana, nangkon dita, nang·ma nangpa koros bon·e poraiatenga. Manderangkode na bijar ni roenga. Hai bo. Mai dakgipa bi·sanara. Skane poraiarangkode. Hai bo. Hai bo. Nang nok para ra·gipa chibo. Ya. Ia me·chikara saosa? Ane ripengsa ong·a. Ban rimbaiming ripengsa na·atenganara. Koraikal watatora nisa na·ate me·chik rimdikesa ong·skaenga. Class next. A·bilongo hapenade. Baherachi churinge roaming. Aro biaptangona nok para ra·abona me·chik rimbae donaming. Mai dakesa, dake dakenjok, Rahul na·de. Knalo re·angbo, nokchi. Ignok. Ana re·baha? Wai, re·baha. Rahulni kobola maikong? Maiko agangen Rahulkora. Chu pekesa ramao ripengskarang baksa roenga. Uko nikeming nokchi rimange donga, bini nok para ra·gipachi. Uchiba me·chikkosa rodileming me·chikko mi song·atesa rotimatenga. Mai dakpile nok ia bi·sakora? Wai, dame, re·bakuchina, nokchina. Nokchi re·baosa, ma·siagnok. Sani phone sokbaesa dakpile kat ka·simsima dakenga ra. Company-ni phone sokbaenga. Company-ni phone sakgittam sokba ine. Mai sokbaiba? Tol·akengako na·dine. Tol·jaba. Tol·bebija. Tol·e. Sokchongmotja. Ade nang·kode company-ni phone sokgija saniba panterangni phone sokbako nisa. Company-ni phone sokbaiba. Se busy man·e da·alde. Mijalani dakja. Ka·tai nitaigen binan. Sadal ka·enigen. Man·ja. Ei, re·ni isanggen anga. O, bisong dakesamo, damo. Dakesa angni phone-ko cut ka·amo, dame. Ayo, mereka sana ra. Orang nang·ko nikjama ra. Bek ramai ra. Ayo. Mai ong·ana ra. Re·angbo joljol. Beta komandi ra. Ayo. Mistong ade de, nakita kone. Ayo, da·onaba ia mandede re·bakuja, garirangba man·ama man·chenggenma. na·a sokbaha. Namia·konba, oi, namiaba. Angba on·chile dongbajok. Mamung jaba. Hai. Atamrango song nika gita aro ramna. Na·ara chingona chu ringna re·basonggoakonba? Hoe, ong·anba. Oh, da·ora namengama? Alamala namenga. Oh, na·ara angni ripeng Kristinako ka·akonba mo? Hoe, ka·achimba. Oh, da·ora mai ong·jok? Ian gipin me·asako ra·e ka·jokde. Oh, aiao, angara uija nang, na·songni cholgrimkora. Oh, hai, an·ching bitchego iskanaha? Amde. Amde, kode. Da·alde na·aba nokchi re·bane? Hoe, re·baenga. Ma·sobachinasa? Chinga uchi roangkuna? De. Uakonde da·alde maiaba ong·ama? Hoe mo, da·alde dingtange nika. Mandekon dingtange nikara? Hoe. Duk ong·akon mainaba? Hoe, ong·akon. Hai, rona isangha. Ia gatongrangba namen tiase, aiao. Mai dakpile, dakpile, ia gantongrangba dakpile jia. Mande darang nangna dakchakgiparang dongja. Mai daken, ekke buteba mande, aiao, nokni obostarangba nampaja nipabora, mai daken da·ora. Iara Rahulsakonde, poraiani re·anggipara ong·a da·o ira. Rahul re·bajok. Mai dakgipa bi·sa na·ara. Indita nangko poraiatenga na·ara. Mai dakesa ringe cha·eming skatang dake dongenga. Poraisana bijok. Ono. Rahul re·bahane. Mai dake na·a chera churang ringe, mai dake roenga na·ara. Ma·gipa pagipade indita koros bone, poraiatakode isapja. Ako name robone, chimba uchi. Mai ong·chimin na·songni nokdango? Poraisangnabe. Ua. Iako poraiatan bodo poraiatjasangon namaia. Koros bone nangko poraiatani namgnian dongja. Gijagipa ripengrang baksa nangko roraibeni ma·aganta chimbasangara. Ganakon katara osa, ran rajeng bi·sa. Iade. Ini inaba man·ja, an·tangba, ma·paba. Iade, pokotje dakgipasa tangka man·ode hero dakgipaside, ma·gipa pagipani kattako ra·jaide. Ue, mai dakgipa bi·sase ira. Nikode grapa dakode ong·genma na·ara? Ha? Re·angbo nokchi. Re·angbo. Miksirbo. Ue. Mai dakgipa osto ong·chima na·songni era? Unahan man·chakpilde bi·sa ong·a. Aiao, na·songni kattakode angade uina man·piljade. Bi·sako poraiata name poraiatna nanga, na·song. Jatchi re·naka? Dikon robaesa. Nang·ni ripengrangko nitake? Re·baane. Oe. Dakode grongna nanggen, class-koba. Amde dakode. Amde. Amde. Inche? Merakenga? Roenga. Bachini? Diken robaesa. Oh, asongbo? Imde na·ara Rahulni koborko man·a? Bang man·jake. Rahul re·baanaba? Re·baana ne, basako re·baana? Mijal re·baarana. Oh. Grongebo. Ama, knalo re·angemung grongenaba. Am, am, am. Iakode anga re·chengna ba. De, de, de. Am, de, de. Bye bye. Mittelane? Am, de, de. De. Na·sa, raknge. Ba, ku·sikon on·jaknge ke. Mangko namnikjaenga. Ara gipinko ka·jachimba. Darangkoba nang·na ka·jachimba. Nang·ni phone ka·rangora angni nokpara ra·gipaora net namjani a·selsaniko anga man·ja. Angaba ka·atna man·ja. Ba indakpilesa gisiksa ama. Sapagen be. Ai babu mangnan net sandisa ka·na man·aia. Netan namja. Uni giminsa na·de angko ka·a nanga dakengahon. Gipinko ka·a dakengahon. Ma gisiksa angni phone ka·atna man·jani. Ian dal ong·aigen anga. Angni janggi tangakon nikna sikjode. Rahul. Maia. Dan mangko namnikjaanaba. Nang·gita paket ka·tongba dongja darangan uni gimin nang·kon miksongaia. Jora ripenade. Ka·paborokon. Uan namaiachimba. Ka·jachimba aro skangba bini angko angna ka·sachimagani misangara accept ka·eba. Da·ora mainasa di daktokjok rasongara. Namaiachimba anin. Aro nang·nan ka·sabataiba. Ka·saia ba na·ba, namraia ba. Ka·de ka·sabangaba dakmungba na·an skatang dakangaia mijarangoba. Dakjaoba mijarangara ini angna ka·saani giminsa angaba receive ka·aia. Aro ripengskarang ropani giminsa. Namnikaigen. Namnikaigenok indiba na·a changgipino diaktainabeha. Dakjaoba. Nang·na bia darangkon ka·dakjaoha. Aro kema ka·baniba, saksakode. Kema ka·nade man·gen indiba na·a changgipino diaktainabeha ne. Dakjaoba. Nang·na ka·saia. Ayo, mosa dakesa dakamo. Gitchamo mosa. Aba, ma·a pani dakchang mitingon dake ra·na nangachim. Aba, changgipin dake dakjok, aba name dakanggen aba mikkangchina. Oe. Da·ode angni pen-de ian ong·aijok. De, da·ode. De, pore mosa isina.